Sebelum aku mengenal sahabatku, aku tak akan percaya akan adanya sahabat sejati, sahabat yang datang tanpa pamrih. Di saat teman lain hadir dengan banyak tujuan, sahabat sejatiku akan bertahan dan mendampingiku di zona suka dan duka. Namun temanku akan menjauh di saat aku terjatuh. Aku ikhlas kehilangan 1000 teman, asal hadir satu sahabat sejati. Kasih sayang, perhatian, pengorbanan yang dibuktikannya sampai mati. Rama, datang satu, hilang 1000. Assalamualaikum, Mak. Mak. Oh, nah, bujang balik kau, Duk. Iyo, Mak, lah 2 minggu tak balik. Iko ado makan kamu. Susu jangan tak minum, ya? Aku tu, Jang, lesu minum susu tu, tak biaso. Jangan bak itu, Mak. Itu kan bagus untuk tulang kamu. Biar kamu tak ado mudah jerih. Jang, nak kemana, Jang? Beli koko, Alan. Ado duit? Ado. Oh, ado, ado. Upo, ado. Upo. Alah. Bak mano, Man? Apo kabar dusun? Baik lah. Duduk-duduk bae lah. Wan, no? Aku nak mudik dulu Palembang, eh? Iyo, Jod. Iyo, Jod. Hati-hati bae, Jod. Ya. Cuk, mane? Palembang? Budak iko ngajak aku, motor iko cak. Oh iyo. Molo bae, Jo. Lamo. Ayo. Ayo. Yo. Udah, dah. Noh, waktu aku mudik minggu lalu, ado budak nganter ke aku ke Muaro. Tapi dak tahu siapo namonyo. Siapo dio? Tak tahu kalu budak siko lah. Nah, budak iko yang nganter ke aku kemari. Siapo namonyo? Oh, itu Rama jo, adik Ari. Tapi sayang dia tak ado ngomong. Nak mano, Bud? Budak mane? Rame. Ngapo, Pak, dio ngomong rame? Padahal sepi. Rama, tigo rokok. Mancik ado, mancik. Ngapo je? Mancik. Mancik. Nah, cip. Kok lu? Yo, itu Rama. Rama, hoi. Cuk, cuk, cuk. Mati kau, Jo. Mati. Ngapo? Nah, duduk. Cuh, Koko. Ambek ah. Lah, rokokku. Ngapo diambeknyo? Kalu dio nak minta, Jo. Iyo, tapi madaki galonyo, Man. Kokok, Jo. Ambek ah. Lah, itu kan rokokku, ngapo kau ambek? Buta lah, Jo. Kokok Abid budak. Minta, minta, minta. Abid buta. Oh, Abid, oh. Buta. Rokokmu habis kagek, Jo. Duitmu habis. Kau dikelakari budak bae. Begitulah kira-kira maksudnyo tu. Tapi aku tak kenal dengan dio. Ngapo dio ngatur aku? Wan, coba kau ngajak aku mabuk. Mak mano lah reaksi Rama? Jo, ado duit, kito mabuk eh. Mak hari ini ya. Nah, ayo. Ngapau, Jo? Mati. Usah be mabuk tu. Malah Tuhan tak baik. Usah. Api aja. Apa? Tak ado, tak ado, ngecek kau bae. Coba balik gue. Iya, iya. Heeh. Usah be mabuk, malah Tuhan tak baik. Kapau kan. Laju kau terharu je. Dio ni adik siapo kan? Rumahnyo di mano? Dio ni adik Ari, rumahnyo di laut, parak rumah Cimung. Aku tau dio Ari tu, tapi tak tau di mano rumahnyo. Aun. Adik tau, Cuk? Tau? Oh, iyo, iyo. Cip, eh? Cip. Bagus, bagus. Apa? Oi, Ed. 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 Cuk, mane? Lembang, baru dah pergi motor. Lamo? Seminggu. Oh, Cuk bawe. Penyiar radio. Oh, nyanyi. Mepal. Cuk, banyak duit. Banyak duit, oh, bos. Wah, cewek. Cewek, wah, bagus, bagus. Rama, kau galak foto? Takut, Cuk. Usah be. Usah, takut. Tak do, kau elok. Kagi foto bagus, kito cuci. Takut, Jo. Usah be. Kau galak kunjuk rokok sebungkus? Woi, men lokak gratis tu, siapo yang dak galak tu? Galak tu lah. Kau tu ajak Rama foto dengan kau. Masalahnyo aku nak moto dio. Ayo sudah, kagi aku ajak dio eh. Rama, kagi kito foto eh. Foto kajo. Bagus. Takut aku, daan, usah be. Tak papo, bagus Jo moto. Ayo milu bae. Oh, agih, agih. Unggu, unggu. Jo, unggu. Ngapo, Rama? Mak, Jo, lain ma, butuh aku, cip eh. Cuk mano? Cuk Alan, nyanyi, oh. Aku moto eh. Eh, bagus. Oh, ya, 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 ya. Ya, aja lah. Ya, jangan alangkah nemen kau main HP. Ngapo, Jang, kau bekanco ngan Rama tu? Kau ngerti tak ado dengan dio? Tak apo-apo, Mak. Budak o baik. Tak ado cak budak lain. Misal budak lain nak bekelakar bae dengan aku. Kalu budak lain banyak ku tulung, Mak, tapi tak tau terimo kasih galo. Nah, Rama iko beda, Mak. Nak bekelakar tak do, nak ngomongi urang tak do. Iyo, Jang, tak apo-apo kau kalu kurang bagus bae budaknyo tu. Tak do, Mak, ku jamin. Rama tu urang baik nian. Aku be pernah ngetes dio melepak duit, tapi sekok tak aro ngilang. Aku tak apo-apo tak aro kanco lain, Mak. Asalkan dengan Rama, jadilah itu. Syukurlah, Jang, men bak itu. Tak apo-apo. Iyo, Mak, budak emang baik. Ya sudah, aku nak keluar dulu, eh. Kamu tu tidur lah. Hati-hati, Jang, eh. Ya. Assalamualaikum. Jo. Mak, Cuk, mane? Nah, Rama masuk, Jo berak. Oh, iyo, iyo. Nah, ado Rama. Cuk, au mano? Lamo. Umak sakit, aku belum dulu keluar ya. Benar, Jang, uji umak tu, Rama tu galak micet ni aku. Apo, Cuk? Uji umak, Rama elok. Oh, tep, tep. Ya ngapo, Jang, tep, tep, tep? Yes, Mak, uji Rama tu. Rama, Umak. Cuk, tabal. Kuat, eh. Amin. Umak sayang jugo dengan kau. Apan? Umak ngomong sayang dengan Rama. Lamo narikan. Cabal. Cuk, geleh. Ikan habis, habis. Buta lau. Bibi hitam. Bibi, bibi. Hitam, hitam. Bibi. Hitam, hitam. Kapau. Apakah kita selalu berjalan dalam satu arah, satu tujuan? Akankah kita selalu bersama hadapi semua cobaan yang datang? Pah, kau tu coba selidiki dulu dia dengan Rama tu. Kan, tapi tak jangan betina itu, coba kau tu lihat ke dulu. Bukan cak jantan dengan betino. Men jantan dengan betino tak pacak dio tiduk barang, serba barang. Bak itu maksudnyo tu. Kalu Rama tu dimanfaatnyo bae lagi Jo tu, kau tu cobo selidiki dulu. Bak iko kamu tu dak, eh? Rama itu dengan banci lagi takut. Kalu Jo macam-macam, kalu dikapak Rama dio. Sudah tu bak iko kamu tu, kamu ngomonglah dengan urang. Jo dengan Rama itu, kalu tiduk barang, selalu ku intip. Oh, jadi neman kau intip kan asak dio tiduk tu? Iyo, anakku banyak, jantan galo. Pacaklah mereka nyelidikinyo. Sudah tu mereka percayo galo dengan Jo tu. Iyo, Pa, aku dah sanggup tau bae nang kau tu. Iyo, kamu tak usahlah pening nak ngurusi Jo dengan Rama tu. Kalu memang mereka ado nian, pacaklah kakak-kakaknyo yang nanganinyo. Oh, iyo, mak itu sudah. Iyo, iyo. Yo, sejak ado Rama iko, aku kau tinggal terus. Cak lah lupo dengan kanco lamo iko. Tak ado jugo kan, samo bae. Tak ado Jo, kau beda nian. Tak ado cak dulu. Tu kau leman diomong kebinjangan dengan Rama tu. Nah, men masalah itu aku tak ado pening. Matilah urang. Kito tak acak nahan omongan urang. Sudah tu baik ke bae, Man. Yang penting aku nyaman bekanco. Oleh kau baik itulah, laju banyak budak curiga dengan kau tu. Biarkelah urang nak omongi aku apo-apo. Lajulah urang. Aku tak ado nak nyelasinyo. Tak ado jugo ngapo-ngapo. Sudah tu, aku tak apo-apo ilang kanco 1000, asak bekanco dengan Rama. Aku tak apo-apo ilang 1000 teman, tapi aku butuh satu sahabat. Cuk, gilo kau apo dengan Awan? Gilo ngapo? Nah, apo Jo Rama ni kok pecak kesal ni, ya? Tak tau, Mak. Aku tadi bekisah dengan Awan. Rama, kalu aku bekisah dengan orang lain, disangkonyo nyahadi dio. Ya sudah, coba kabari dulu dia tu. Iyo, Mak. Kau ngapo? Aku tak ado nyahadi kau, sumpah. Au, Dawan, lama, lama, lama. Butal. Tutup, eh, tutup, tutup. Sumpah, bukan nian aku. Play. Jangan, jangan. Awas. Ampun, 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 ampun. Bukan nian. Kau adekku, aku sayang kau. Awas, awas, awas. Ah. Benci. Bah. Mak, Rama mano? Belum lah balik. Jo, kau dang lah, eh, bekanco dengan Rama, eh. Rama kapan bebala dengan kau, pecak saro bak itu. Galak nangis sorang, galak kesal sorang. Aku tak ado salah, Mak. Aku tak pernah nyahat dio. Dio tu samo bae cak adekku. Kalu aku nyahat dio, samo bae aku nyakiti aku sorang. Iyo, Jo. Aku tu kesian ngeliat Rama. Kapan dio bebala dengan kau, dio tu pecak tetekan. Iyo, Mak. Aku minta Arjo tak semangat jugo. Aku tak pernah nyakiti dio. Ya sudah, Mak. Aku balik dulu. Iyo, men pacak jangan kau tu nemui dio dulu. Kapan ado kau, dio nyikso diri lagi. Iyo, Mak. Ya Allah, ruponyo Jo iko nak kanco dengan Rama, cuma nak nyakiti dio bae. Ya Allah, lindungilah Rama. Kalu Rama dengan Jo memang kanco baik, buatlah mereka jadi baik. Mak, Cuk, mane? Dio lah balek. Jang, tak usah lah, Jang, kau bekanco dengan dio. Dio cuma nyakiti kau bae. Tak apo-apo lah, Mak. Tak apo-apo. Dio tu cuma nak besakat bae dengan kau tu. Kau tu cari kanco lain bae, Jang. Tak apo-apo lah, Mak. Aku kanco Jo. Misalnyo kamu bepala lagi, kau nyau-nyau bae ya. Yo. Jo. Jo mane? Itu. Jo, rokok dari Rama. Noh, aku balik dulu, eh. Oh, iyo, Jo. Dah. Rama, rokok. Cuk, kito tutup, eh. Aku pelih. Tak jadi bebala, keno marah Tuhan. Kau adekku, aku kakakmu. Pengecak au. Ambek ah. Tak apo-apo, ambek lah iko HP-mu nian. Ambek, ambek, ambek. Aku picau, eh. Mate, mate. Kak Jo, Kak Rama kecelakaan Lubuk Sakti. Jo, iko duit Rama, 188 ribu, ambek lah olehmu.